Probando lavadora. Voy a lavar mis toallas, ¿eh? y se me olvida. Hay que aprovechar ahorita que para probarla. Para probarla. Sí, es que me gusta de repente echarle poquita ropa para pues realmente Sí. que sea diferente, porque a veces sin ropa me ha tocado que trabajan y ya con ropa. Mire, usted póngale play para que usted solita la eche a andar. Aquí ya. Ah, se ve un botón. ¿Verdad? Sí. Como se escuchaba antes. Sí. Y ya, todo bien.